ad awen-id-iniɣ diɣenni ad d-nuɣal ɣer terbaɛt i d wara turar la JSK, Celɣum Lɛid. Celɣum Lɛid, ula d nettat tesɛa des résultats catastrophiques. Attan deg umkan aneggaru di le classement n tilɣuɣa. D acu les résultats-ines? Ils sont catastrophiques ula d nettat. La JSK xas akkenni ur terbiḥ ara, ur terbiḥ ara, texdem un match nul, ur tesɛa un match, yiwet temlilit n leɛḍil, meɛna ur s-d-wwin ara iswiyen akken s-d-wwin i Celɣum Lɛid. Wama question les points, c'est la même chose. Donc, akka d-tettwalim, Celɣum Lɛid, timlilit-ines tamezwarut deg unnar n CRB texṣer 4 yisiwin ɣer 1, umbeɛd texdem match nul, nettat akked Cclef deg unnar-is, deg unnar n Celɣum Lɛid. Umbeɛd terza ar Qsenṭina, texṣer 2 yiswiyen ɣer 0. Umbeɛd diɣenni terza-d ɣur-s l'USMA, terbeḥ-itt 3 yiswiyen ɣer 1. Umbeɛd taneggarut, timlilit taneggarut, l'USM Xancla terbeḥ-itt-id deg unnar-is, terbeḥ-d Celɣum Lɛid. Voilà, donc, globalement, d acu i d les résultats i texdem. Donc, yella yiwen yenna-d bezzaf i tessexdameḍ donc, donc, Allah ɣaleb, tagi, kul yiwen taqbaylit-is, yenna-d acu ur d-theddereḍ ara taqbaylit-nni, yenna-d akka. Avec, s lweqt, aṭas n wawalen i ɣ-yettruḥun. Akken nettɣawal, ilaq ad d-nefk isallen, ad d-nuqem. Nessekcam-d taṛumit, akkagi tura ad truḥeḍ ar wanda k-yeɛǧeb, ad twaliḍ même imɣaren, timɣarin di tudrin, heddren pratiquement taṛumit, s tṛumit i heddren, wama tura di tejmaɛt neɣ di lejmaɛ, aṭas ad d-heddren tiswiɛin s tṛumit. Ar daki i tessaweḍ teswiɛt, d acu ara d-nini. Donc, atan qqleɣ-d ar donc-nni, surfut-iyi. Ilaq ad d-awiɣ l'effet sonore n taḍsa bac ad nuɣal ihi ɣer Celɣum Lɛid. Ilaq kan ad teẓrem di temdint n Celɣum Lɛid llant snat trebbuyaɛ yewwin isem n temdint-akini. Yiwet d Hilal Baladiyat Celɣum Lɛid, d takini i d wara turar la JSK, tennulfa-d deg useggas 1946, akka am la JSK, di Celɣum Lɛid, di lwilaya n Mila, di tama tacerqit n tmurt n Lezzayer. Les couleurs-ines, c'est vert et blanc. Tetturar deg unnar umi qqaren 11 décembre 1960, yettawi azal n 10,000 imekwan n yemferrǧen. Nniɣ-awen tella terbaɛt nniḍen, attan la Ligue 2, qqaren-as Amal Baladiyat Celɣum Lɛid, donc ABC, ABC Lɛid, Celɣum Lɛid, voilà. Amal Baladiyat Celɣum ABCL. Voilà. Takini tennulfa-d deg useggas 1988. Donc, takini, akka, c'est l'équivalent, nezmer ad d-nini, c'est l'équivalent l'ASTO, CRBTO, dakini, ɣur-neɣ di temdint n Tizi Uzzu, par rapport à la JSK. Donc, voilà d acu i bɣiɣ.